yo naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Review mwancho muri wetaseni Kyandizi TV ne chinga kichindengo kwaregani imiyo morobere bwo mokungu stengo asegeta seni kyao nambaye mo Kyandizi TV na bwo bwansugo mugusi litukonere ya Jumatatu chinsa ibere egepindi gego hochera gego segeta abasubati kwa abasubati omoyo asitwabire to kumurikira emirimo abasubati bakora asebinyoro emirimo abande baye mugondo abande turoche buna rero toikira seciro ya kiumbu asitwo chikumira no mukungu stengo kegima oyubono ogo twerana ki abereka gokora egasi iyo konya matoke era konya matoke ase namba enene ase bona bakumo nayigo bakumoroke nge broker ya matoke igo mwancho muri etu basogoska basogenda tambe moroberi ochakire bene konyogora bogo tobwatia gwetera senchira yemetandao ase ensemo ya Facebook ogotonya na Ndizi TV News Digital ensemo ye website no termina www.ndizitv.net nabo igo kuikagari YouTube no termina Ndizi TV News nabo igo access screen yao enamba nere kunya woncho kana nagabu ejure 0792192834 enere namba ogotorikera uchumbe ya yenyenge aiga studio igo mono nakwariga nikigima etunyale gosanga amo no mukungu stengo bwitukoria rero aturamanya obasemi bwaye asemeremeye agokora tinte tukereke tambe tigamwe chinga kichacha bene ne anyale gototebya ngere ningo na emeremo yaye nereri bwirire biya ya mana sana na kya marieta ngoro kupersi brao mambia bono kurigire kamereri ono eyiga kepersi brao mambia marieta moigwa na ngo kole biashara ga kimu ni ngo kurugwa na taracha na chaga iga sengenche yo operate biashara kyo gukora biashara ngokora ne byokonya matoke ngo nkogenda na gora matoke kurumugondo na letaga iga nacha na oneria abantu baminta bachire ko Nairobi na le ituni go tigo kurukuji broker eti broker meaning yaya no koleta matoke oneri bali bachire baira bara bachukwe oneria gusenko go ti broker na basacha bako bachi broker kumba bangi nango bachi broker era basacha mbayo bana bakembayo ti broker nkero muntu besa to kuria nyore ebone etofauti ye broker nori okone neriri etofauti ye broker nori okone broker geko gende gora matoke erusiri safu abantu abaiga bachire kumchise cyare abaereri bamugori uyo okoni igagochaga iga ekara achire uyo rure Nairobi achanya gore aire igo bana iga ibono totebe ngo supply matoka ogochi Nairobi supply matoka nekero na chinanya letire gaiga igo kunyalenta nanya bekaga nari kamna bana mbwate Macpen kero nanya likire agena Nairobi achikonwa ucha chiro cha Nairobi okay inki kile to gachorega sejeiga egasi ya matoke na mananya chorete kurukale ngoyango gati gerengiya bikusekero kwa ori litoka ko risafu na bokore toni tuliko sirabusa na faida na boko na rosi emia rosi 50 lakini mnabona kare biashara bire at least na ora rosi wa 200 to onanya chorete ikango kingaranga amatoka at least peta andita likogunda buna chinyanya chiragunde usina chinyanya chiragusarekera iga matoke naro na chorete ndi wachagete ko ni egasi gose wachagete obura ko bwa matoke amatoka yana na chagete kale sana ya lingi 1989 to 80s na chagete ko nyakoni enga kiyu tuwe kira matoke kuruka twareta twaoni iga twagenda twaoneria abantu twenda twaoneria bas twachiagenda ono tugazi tukanyora mu manyinga ibaga tukoneria abantu abagocha uikana indu torete twaoneri turigichiro Nairobi tukaligichiro Nairobi ntwegite tukaone tukaira na gocha ono tukarali batu nya utumie transport igatorete iga matoke toni tubaba bagenda konia ibaga tukunya gusalitisa gochina iga to koneri bantu bangaiga abantu bangaiga tindu kubaoneria senti ya yego koneria abantu bari Nairobi bari ne chibesa na babaiga nana obaraire nande bagotumena nane chibesa okay kera ngurire iga matoka gare amangi sana ayonsi ogolti ko sayande ko goruti mugondo kwabo amatoka aya tukugura iga yandi na bandi mbare na bara bakoreta tu abagori aye bweka no simegeta matoka
gose simingeta matoka na mange sana aringa bora koreta ni nchekera bere ngotunde na beke ganare okay nere mirimo yoko kari gose nande andake ngo korole mirimo mengao emirimo ya matoka na rongo korengo geti lakini ekerondika ngo genane na tori chai ngwate chai ngo na tora alafu naende at least na matoka tu kaga archi ari goja chire na ari tu aba matoka ai bari bagweta ne chiga na tu aba one igo na matoka mono na matoka okay ina ki echire ero ya matoka ere ngaki competition ere echire ya matoka iga muna bono teribuya kalenya arengi buya utatire bono amatoke aichuide ndagere bitumambia ama yagure one kare bitumambia abure matoka tabwati gori buya mono kale twakaoniri toke biya sana lakini rero singenje ndagera taribuya lakini rende kunya kontori twanyoranga twabwa bane school fees okay ngobone go chageti gase ya matoka gosere gase yani yobo broker gosene gase abantu bagosomera baro broker bano ngogo chageti gosene kwanyorete matoka ya igo twachagete tutogacha na matoka ngoirwara bikupara chiagura ntinga ba interest igo kwigwete ngacha nganyora bangi mabiriga babigete ntinga teba kwikanda tema dara ina nchinda oni akaro nati gotema nganyora matoka nkugurware ngachaka unga mono kwikandete karona na tanga ikaga igankaoni mabiyaya nkaoni ngacha konyora ngayaye gasi nengiya ono nanda abantu baminde kero montachi go ando bagachaga kero bacha abantu baminde bakaruna aro bagacha kero bacha ntubona tukabati broka bachaka twabaoneria baira okay baira na baraire una nago tebia atoretera chibesa na baraire onye babwata bato ubu amate bukagendera bya naki amate ya ere yigekera yigwete ngabono ayamong na Paris ne bo broka okora naki amate na abantu bamino baire tinganeyo ambago kirete abantu baminta sekenyoro gieto na bagogete na bakabono gamba gogete ngekora bamate nganti no mongina kugora matoka tindi kuliana ni moto kugora matoke ale basi abona ba bayigwete bakabona gamba igwete okay asante kigima nekiaro obwa mate bwao gosine kigo dine chi customer chao chika chigo kugoria matoke abande okurusi mugondo okay aba akero na gorire ku mugondo chi customer chana bongo genda ntwe matoke nonye mbayo nonye mbaro ekiagara mama tengo mongro na turi toke na agenda tari kuriana ni mondo na nebesi yaituga igagotoa yonsi igo bwa mate bwana na baminta bango goria matoke igo boro bwa matobuya kwa sababu okuriana na kikire gentekebe okay asante kigimo mwancho murigere kwigurenga gasindete yekari ya basacha ya basae ya bangina bona bangina baesokiri noroche no mongina Paris igeiga agotengera go brokia matoke ukurigiria matoke ni gara mangi sana timetinga amatoka aya igo kurusi mubondo ani ogwetweka ya bweke usino bwategari ende go korentera amatoka aya kerara mangi to gwetweka oikobeke probox uneyera tubeke probox aya ndo tubeke jipigipigi oretega nenda bandi mbali bagocha ore customer yabo nabara muno bakonyora baretira matoke babikire nsaiga bakuganye to bagorisa igo bana bagotenga ondo bwate matoka asigito koletera oyo bwate ngondetera ari koleta bale iga keumbu nonye kankoleta bale igo egasie nabo tokoerani igo okay asante kimu mwancho murige tugato sio myo mutimo komo keto koirana tomae kumanya mange igoro yegasie yobo broka broka bwa matoke mwarore mungino yakori gwetani myaka 20 no ari iga agokoreka sina ndo na momoroche abwate chinguru kegima agotenga na bagwetweka na ndo lireta paka na ndo koneriaye oli mucho Nairobi tigato simo mutimo komo keto koirana ntomanya no nyane michanderi yake andake agwetera ase emireme yega yaye kwikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi
showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare a senyigitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisi Low Codes mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisi Gose oa Kisi miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Mana kigemo mwancho murigere ngo kwarigani asentunda yakabere imiyo murobire bo mukungu stengo ase twanyorire nga abangina bakareba korega sibo broka mwancho na moigure na twere iru nga ega sibo broka mo bakogora bareta barabaira go baoni go Nairobi mbali koni gaiga basongo gose gaiga Kisi yaya barabu bakonya supply go chinse mochi siko erinde achi koni go hantiga tura nande atatebinga mako ngukiandake bagwetera ase emeremeye iga yae nande nere bweko kale konya amatoka yakena ruchinga na matoka mange sana konye kabwato onde na bakomote inera tukwania igo mwancho murige na bogo tubwate gwetera sense moye metanda asense moya Facebook ogotunya mna Ndizi TV News Digital asense mo area ya YouTube no tumna Ndizi TV News na boigo asense moye website no tumna www.ndizitv.net pono mongi na Paris no chenuli na mosani oga na kibabo koroko baroko betroni ramora na ni gase yo broko kora gase yo broka ngokora ege kenga ni kwa beroko kora abere ngokora semia keda ta ingobu ya bwe gase yega gase nengier na richa litisinchiro asengencho bono to abere to ko batu to matoko ko chinga chito wareta waganya abandi kombwa to nile abantu ba Nairobi lakini kuno mwako uchaka biashara mbili byeyo na kwenye biare matoke na ile ntensake okay aya asante sana tigabona mwancho murigerengira na asemonge na Paris atotebinga ngaki igase yerekero kurigerenga egati yawo na basacha na kie competition ye wocha ya
aba okay mbi yamana sana muraria ekero tukurigereria ikatsia bakungu na basacha mbali babe na barabuna matoke bakugura igomba bwati mechando gekogera bantu twinsi twatorikwo ono competition onye ukugura igori ria kugurira ntira ringugurira igo tubwati muchando na barabu una barabara abanyanguruga turi konyera nga bairira mange ukubwa ya mbali ko mange otubwatu bwanchani otogoteberana umuntu oretire na bongo matenga nyalwe na bwata matoka ari muguri igo togoteberana andake kumune myaka yawe yenga kanire iganarorire anda kwanya kwarengere gutike gasi yawe igasiye nanya goikande ngali kwa sababu no kwenyorere besa ko isa gutiga gonda agenda ka ko musabire igo ninyanjete ire gasi yana ya manyuga igo tingonyetiga ndarenga ari konyetiga anda kema ko nguki mogwetera kere more ase biashara ebiga bino biashara ebiga ndibugata makongo biribuya kwa sababu buno yominda kweresa kuchakira umwako yubuno chaka twanyorero bakongo banene kwa sababu matoka itoga gurigori turikoni buna kare twakaoni ritoke no naye kero go ikechiro kwaonia kwaewe besa kwanyara nga kwagurire kirigia kurite lakini rero ntugwate challenges nyingi na mostly naende kero tukuruka risavu ruke kerimbure twete matoka ito tari kubugure kabia bago chigocha kwanyara sasingine pigipigi ya bunire bono kwanyara nga musiko yo bugure tiri yake irense bono kwanyara nga matoka ya gusambiri gamma kori tugwate narago twa challenges na gaiga ke umbuto goika itoke rindi kugo otherwise ndo likoni buya muna twakaonirika naki asense mo ye serikali era ngo basirere nchirende serikali teratosira serikali teratosira nchirende utakiga serikali ikarego tebanga nebwate factory lakini factory eyu obagutangaza nturanyera nane nturamanya seberete wari kumanya seberete tumanya nto benefit kuruo na botoko eno because na basa totagete andake kwanya kugura matoka aro oburumo omwegari gochokuire na Nairobi gose omugori ocho Nairobi amatoka na batokoragura lakini tigari ekubwati season yekerere mono mostly mune season ya avocado abokonyora bako batagete misigo buna avocado babeka matoka itara kwa magaiga abakurara arimo achaende no nyemambi yaye na butwanyoranga umuchano noro andakanya gotobonsi garimo yagotoba bera tatu baite kuri atobire rimo riko serious no na bagotoba ayara makoro andake ase abasaye bali barenga ali abasubati mbose mikiora bai ono ndagete kuruwa wasemi obyega egasi negasi abasubati abake ikyareke ukina bono abasaye baito muna mwasomire gasi kaliyande egasi gokonyitabirana wetera segate egasi ya matoke abasaye bachagite kale na bwaba rero toroja bange babo baoniri babwate bakachigari gapara babwate chigari bakoire mesigo igonte gete ko badi baisi abana baito mukore gasi monenta matoke mugende muguri morete mubeke samo naoni monyore beka muye konyere serikali yaitu gasi kaliyande enere gasi ngiya koranye chore na ndonye kore no bwegeno na ndingote bya basubati abaki bali muri siko imukarigia matoke kore biashara na kumwana ndi biashara bigase chiro mwachiri mwaoniri nande number 1 mware nyora mwara ano nyasai sadaka ano tokonyora kuruika ase siko tokonyona ne sadaka kwero ni nyasai igasi enengija nabari kane mwese abasai nabangina igatogendera gukora igasi okay ase myake tanere motunga kinga ibwero cheno ngaki amarora wa ase myake tanere motu ochibosio muna ngorigereria ase myake tanere motu nabora nyore chinguru chiko na gokea nakie kwa tungu advice aswati abaita bake obwatire ndi bagendere biashara ibiri goriri ito ribagari ito bagendere kwa sababu na ndo chinguru ikachikora chike ngo chikwahera chi okay asante kigimo mwancho morigeria ndochenga koigwerero bosemi obuya kigimo bosemi obwansu kigimanga abasubati abasaye soka isikomere moteri ari na abatebiringa mirimo nere yeiga igobono tigatwe sokia na gwekarakari ntunyare kwenyorera engere yeitu yakera rituko oyo no mobero Gustengo na igano mwaerio goika eikiende twara burigerio buya Imeyandizi TV na bwo bwansu bwo mogusi